Jadi di sini ad-dahr iku maknane masa. Jadi ad-dahr iku bisa bermakna apa? Bermakna oh. Masa yang abadi. Bisa bermakna masa yang abadi sesuai apa ayat Al-Qur'an di bawah ini, yakni ning kene kan waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahru. Nggih, dadi iki masuk kategori engko tak baca ini. Masuk kategori bahwa ad-dahr iku maknane masa yang abadi. Iku sing masa arti pertama nggih. Arti pertama maknane abadi nggih. Jadi ad-dahru masa yang abadi. Jadi masa yang berjalan terus-menerus tanpa akhir. Iku ad-dahr. Terus yang mana yang kedua itu 1 tahun ad-dahr iku nggih. 1 tahun nggih. Dalile hadis iku, hadis man soma Ramadhana nggih, tsumma atba'ahu nggih. Sitan min Syawalin nggih. Kana kasyamid dahr, ya toh? Jadi barang siapa yang puasa bulan Ramadan terus diikuti 6 hari puasa bulan Syawal maka nggih, maka dia seperti puasa 1 tahun. Jadi ad-dahr bermakna 1 tahun. Jadi maknane ad-dahr yang pertama memang apa? Abadi. Yang kedua maknane 1 tahun. Jadi pokoknya masa sing model ini jangan dicela, tahun ini jangan dicela seperti itu. Jangan sampai tahun itu dicela karena masa itu ibarat lembaran-lembaran putih ya, dibolak-balik karo Allah lembaran putih. Nanti diisi apa terus tergantung orangnya masing-masing. Nek muni tahun ini tahun sial lah dirimu, liyane kan bejo. Gitu? Gitu. Jadi bukan tahun nih orangnya bukan tahun nih. Mulai di tahun sekarang pun ada orang yang jahat, ada orang yang durhaka, ada orang juga yang soleh. Ada orang yang diadab Allah, ada orang yang disiksa Allah, ada orang juga yang mendapat karunia Allah Subhanahu wa taala. Ya mulane termasuk di apa itu di zaman Gebian ketika umat dihancurkan itu ya, umat para nabi dihancurkan, nabinya sendiri kan mendapatkan nikmat dari Allah SWT, kemenangan kan ngono. Jadi di tahun yang sama itu ada orang yang diadab Allah, ada orang yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tahunnya masane itu tidak ada masalah. Yang bermasalah orangnya sendiri. Seandainya sampean di tahun 2021 misalnya sial, itu sialnya sampean karena amalannya sampean sendiri sebelumnya. Kan ngono. Enggak ada hubungannya dengan tahun itu, enggak ada hubungannya kan ngono. Nah, nek masa yang pendek misalnya semacam hari dan itu biasanya masuk engko nek tatoyon misalnya dino Senin nggarai tuku iku nggarai bujat nek tukune dino Senin. Dino Senin tuku bendo nggarai kebacok misalnya. Ya iku masuke engko tatoyon nek masa sing dekat. Nek masa ad-dahri rata-rata masane panjang sing dimaksud di situ kan. Ya dadi nek kono manso ma Ramadan tsumma atba'ahu sittan min Syawalin kana kasyamid dar, yakni apa mang setahun kan. Terus ono sing maknane masa yang panjang, ngono panjang gak dikatakan abadi, gak dikatakan setahun, yakni masa yang panjang. Contohnya apa? Contohnya iku contohnya ono hadise iku lho. Lau ahsanta ila ihdahunna nggih. Jika kamu berbuat baik nggih kepada salah seorang istrimu. Betul nek bojone siji kepada istrimu. Nah, salah seorang ini istrine akeh. Kepada istrimu. Jadi jika lau ahsanta nggih, lau ahsanta ila ihdahun nadahra nggih. Jika kamu berbuat baik kepada salah seorang istrimu dalam masa yang panjang nggih. Tsumma ra'at, kemudian istrimu melihat nggih. Mingka sayan, sesuatu yang buruk pada dirimu nggih. Qolat, dia berkata ngene. Maro itu nggih, tidak aku gak tahu eroh nggih. Mingka darimu khairon qat, kebaikan sedikit pun. Kowe iki ra tau sanggup aku blas kok Mas. Iku sifat dasar istri wong we. Itu sifat dasare ngono ketika orang istri wong wedok iku gak ngerti ngaji, gak ngerti ilmu, sifat dasare asile seperti itu. Nek misalnya sampean berbuat salah pisan, sampean Mas kayak kira tau apik ambek aku blas. Kayak gak tau sayang ambek aku blas. Iku sing mengatakan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah SAW itu mendapatkan wahyu. Memang sifat dasarnya seperti itu. Mulane kita sebagai seorang laki-laki, kita sebagai suami harus sadar. Seandainya istrinya sampean ngono ya dijak ngaji wae. Didohno rekaman ngaji wae ben
mari. Mergo iku sifat dasare memang ngono nggih. Jarene nek maroa itu nggih mingka khairon qad. Aku gak tau roh sampean niku berbuat apik blas mbek aku Mas. Piye jajalan? Mulane sampean menghadapi istri itu harus sabar dan sabar itu enggak ono batese. Sabar itu enggak ono batese. Sampean menghadapi wong itu harus sabar. Sabar kan betul wong wedok kaya bocah cilik kadang-kadang. Berarti kandari saiki sesuk berubah, sesuk kandharine sesukne berubah bisa jadi seperti itu. Nah, mulane wong wedok sing kisen ngaji, istri solehah itu adalah perhiasan karena memang seperti itu. Mulane kita itu harus berjalan bersama menuju syariat Allah, bojone anak-anake dijak belajar agama ben perjalanannya lebih mudah. Sifat-sifat dasar sing jelek itu ben hilang ngoten niki. Paling gak berkurang. Nek ono muncul sewaktu-waktu kita harus menyadari memang itu sudah dinas oleh Allah Subhanahu wa taala lewat hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita bisa bersabar. Ngono. Dadi menghadapi anak-anak ya kudu bersabar. Bawa tuture saiki muni nggih wis mari, sesuk neh. Wis tuture bolak-balik cong ya aja ngono. Memange kudune sampean nuturine bolak-balik aja mbok seneni. Nuture bolak-balik. Setiap hari dituturi bolak-balik diomongi. Aja marah-marah terus mbok sebeti ya keliru sampean. Kan ngono. Memang iku watak dasare anak-anak juga seperti itu. Malah nek kaya tanda mendidik apa mendidik istri, misalnya istri sing apa iku butuh dituturi, misalnya kok dididik terus kok isek pancet ngono terus iku masa sampai boleh nggih, boleh dikei pelajaran sampai berapa tahun? Sampai 3 tahun nggih. Coba mengko anak umur 7 tahun itu dikongkon salat tapi gak digebloke, gak diseneni, pokoknya dikongkon tok, mesti ora budal. Nek wis umur 10 tahun dikongkon isek gak gelem, lagi oleh digeblok. Pirang tahun berarti 3 tahun sampai nuturi satu hal yang sama sampai 3 tahun sampai lagi oleh bertindak. Iku pun gebloke gak oleh menyakiti. Gebloke nganti jalan-jalan sampean kleru isekan. Geblok mok apa dalam rangka cara diteblek lah, aja ngono lah. Mau cara mono dalam rangka apa iku mendidik saja, takdiban mendidik ya. Jadi kok geblok tenanan, gebloke tenanan nganti loro kabeh, bocah nganti merempul kabeh, njalar kabeh. Ya kleru. Gebloke medekno tok. Didik nggih medekno tok. Ora geblok anu, terus oleh digeblok nang 10 tahun gak gelem salat terus digebloke nganti njalar kabeh. Ya kleru juga. Nggih, termasuk bojo ya ngono. Wis tak tuturi sampai 3 tahun isek ngene kan ngono. Gebloke nganti njalar sampean ya kleru. Akhire dhek ngrapak le gebloke. Ya mergo nek wong lanang salah, wong lanang ndek kesalahan yang fatal itu wong wedok ya oleh ngrapak. Ngrapak iku njaluk pegat nih. Apa iku nggugat nang gone hakim. Terus sampean diceluk. Terus disidang kan. Aku muga kenane bar apa iki ape mendamaikan wong sing tukaran wis nganti 3 wulan wis gak rukun. Wis ternyata kasusnya juga parah. Ya muga-muga berhasil ya. Muga berhasil. Muga apa muga setan niku ya setan niku nek ana wong pegatan niku entuk mahkota saka ngene iblis kan. Sing nggodho iku mang entuk mahkota. Dan dhekne nginjeni mulai nikah sampai tua. Sampai tua sampean isih diinjen setan piye sete pegatan, diuju-ujuki. Diuju-ujuki terus ngono. Mulane tandha tanggoku ana sing wis tuwek cara kelon ya wis gak kelar, karek grenang-greneng omongan wong loro wis padha tuwek tok pegatan. Kan gak masuk akal cara dipikir kan. Gara-gara tersinggung ngopongno pegatan. Nah, ikulah sing memang tujuannya setan wis diindi-indiki wis mulai lama gak kena bareng tuwek kena. Mulane kita harus hati-hati masalah iku. Kita harus bertahan dan kita mendidik keluarga kita dengan agama. Kita bersabar.